الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله سلام خدا. صباح الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام. خودم تشوي باشي. باشين جان ثابت چوانیت باشی. والله باشم سيدام. برا برا روی سیدای ببینم برا بنام دری. بله خودش تراضی به رحمه خودل دی باب تسل چابار اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. وقوميت سلامي على راسي على عيني عمو. اهلا وسهلا. عليكم السلام خودش تراضي بي. تشكودي هلا. از مردینی ماما از انا الاسطنبولم. كودا مرديني. ستوري. اهلا وسهلا كي جان قد استوري. قام سرقي جينا قندي احمد اغا. بله بله ناس كم سرقو جيوان درا. قوس ام قوساني قوسان جي ناس كم ازوا قندا ماما. عوينا جوزي تشرستوني اشتري بيجم جرزي قنزريبي باقستان. اره باقستان ام واقندا ام هاتنا وادرابا. اره والا خوجان. جام گولا درما خوجیم چاوه. خودش ترازی بي. ايدي تشي جيت كل اسطنبولي. والله هم امسر موتورنا. هذا باشا يا بخير ان شاء الله. انا اه والله. اري اري. اره خدي. سيدايم پر گوتني بله. گوتني نبوي گوتني نبوي اشتل ویدید كده او كيفام بلا بيجن مقول بلا بيجن جمال نقمة عين هر انسان بني انا دست مست مهاي هذا البرد تشن قانديمه انا ایل مدني راد بجا بجا وخلو رياوي سبي بي اما دست مسي جيش دقه تزاني إيه ولا مرة جاهلتي كه تزاني وقت مرة جاهل بجاهلتيات كه يعني الحمد لله çok شكرانها توبة كربي مقول توبة كربي تپوشمان بيجوانا ان شاء الله خدي عفوت كي ان شاء الله. يعني اب دانا كاري فاقش كي فاقش دبي ان فاقش نابي. نابه. فاقش دبي انت كاري فاقش كي. نا ولا فاقش نابه. تمام. توبة بك خدي تعالى ان شاء الله وعفو بك. ان شاء الله. چارا وتنا خدي تعالى عفو ان شاء الله. دبي دسمج قبول نابه وهذا شكي ور هي. يعني بابان انا دسمج قبول دبي. دسمج قبول دبي. اب نچونا بني چرمش ببنا. دسمج قبول دبي. نوري. اره دسمج قبول دبي. شما آب چه ابيان سر گوشت پرده نگرتیه ما پرده گرتیه نه خب پرده این آبا گوشت. ها. عين وره. اره چه دبیم. تدي تدي بري اصلي ملور چيت كرين ور چيت. کا بله فرصت هنا. والله هم هم قبرز سر تعبت ببینم ویس به کیفام وره. مگو فرصت هم کرم کا فرصت کو بکم. والله فرصت از گیش جیزانم و پر من تارم سیدای غلط هاتی ویدی. کنا هاي يا والله اشتراضي بي. كلام كده. والله اشتراضي بي. كلمة شهادة كارة بيجي. كلمة شهادة عمّا خونا نو. معنى كلمة شهادتي. دنگتی سیدا. مو قلبا بشكيني بله گنهي وی هيا يعني انساني گو قلبي كي بشكيني حنكي خو بي بكي فرالي بكي ببختيالي بكي دليوي بهلي ابجي گناه كي مزن يعني الگندي كربوراني خليل ايما اوي باس. يا دبي كر كنگي كاري حقي خو البابي خو حلال نكي يا چ باب نحقي لزارو خو بكي چ زارو حقي دي بابي خو بيك نين ان حقي دي بابي خو بكن گناه هر دو جهه يعني. Belê ser çavar ehlen ve sehlen. Mesela bê alemê çi dibêjê? Gelê temaşevanan guhê xwe bidinê de. Sûre rojiyê de hûn yeta xwe li her sihîbênê ma çêdibin çênabê. Mala Abdullah merheba ji te re. Merheba ehlen ve sehlen. Çawa yî Xalid Seyda? Baş in can hesabê tu çawan î? Baş in rehmet lê bavê te. Tu ji ku yî? Ez ji Mêrdînê me. Ez jî ji Mêrdînê me. Ku da Mêrdînê? Nisêbînê. Ehlen ve sehlen. Ez ji Kerboranê Xelîlayê me. Ê baş e ser çavan. Ka pirsê te hebin kerem ke. Tu li Xelîla yî? Belê. Ê baş e wê roja a li wir bûm. Ha ser çavan ehlen ve sehlen. Ser çav nêşê. Yani min got kerem ke pirsê te hebin bipirsa. Xwedê pirsê me nîne xale Seyda. Ew ka me çawa Ka ez ê pirsekê ji te kim. Baş in. Ez ê pirsekê ji te kim. Ka bika. Kelîma şehadetê dikare ji me re bêje. Ê. Kelîma şehadetê ji me re bêje. Eşhedü en la ilahe illallah. Dewam ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Resulullah. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Erê. Ê mana wê çi ye? Mana wê dikare ji me re bêje. Xwedê manaya nizanim. Tamam ez ê bêjim. Guhdarî bike. Ez ê bêjim. Eşhedü ez bawer dikim bi qelbê xwe. Erê. Ya û bi zimanê xwe îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlahekî heq ji Allah pê ve tu îlahekî heq ku em jê re taat û îbadet bikin nîne. Yanî heqê îbadetkirin, heqê îtaat û teslîmiyetê ji Allah tenê rê ne ji ti kesî re ye. Îlah Manayê ku mirov emr û fermanê wî qebûl bike. Îlah manayê ku qanûn û nizama ser serê me çêke. Îlah manayê ku em ferman bike, heqê qanûn çêkirê, heqê emrkirin û fermankirinê, heqê îtaat û teslîmiyetê. Vêga hevalê Mesûd. Rojî tu niyeta ewil yanî şeva ewil de tu niyeta xwe bênî li her sih rojî bê ez bi niyetim rojiya Remezanê ez bigirim. Rojiya heyva Remezanê li ba Henîfiya çê dibe. Te yek carê te te serê Remezanê de te niyeta xwe te li hemîkê anî çê dibe. Ne hewcê te her şev niyeteke nû bênî. Lê li ba me Şafiiya ne wilo ye. Li ba me Şafiiya her şev dibe ku niyeteke nû were kirin. Hevalê Sabir ser çavar ehlen ve sehlen. Kerem ki soriyê xwe bipirsin. Hevalê Musa. Kerem ki pirsa xwe bikin. Gelê temaşevana, Sûretê Ehzab ayet 31. Rebê alemê çi dibêje? Dibê wemen yeqnut min kunne lillahi ve rasulihi kesê ji we îtaata Allah Teala û îtaata Resulê wî bike, îtaat ji Allah Teala re û îtaat ji Resulê wî re bike û ve te'mel salihen û emelê salih bike, ez ewil îtaat Peyr emelê salih bike nu'tiha ecreha merreteynî. Em ê ucreta wî du cara bidinê da. Em ê xêra wî du cara bidinê da. Wa a'tedna leha rizqen kerîmen û me jê re me rizqekî qenc û pîroz me jê re amade kiriya. Belê. Hevalê Buraq gotiye ma fitre îsal çiqas in? Fitra ya 25 milyon jî çêdibe. 25 milyon û zêdetir. Belê hevalê ciwan ez ji gundê Kerbelanê Xelîlayê me kerem kin. Pirsê we hebin pirsê xwe binivîsên gelî temaşevan û bi xêra xwe parve bikin wê weşana mezinî. Na nexêr rojiya te stû te de namênê. Tu bimirê rojî çima yê stûyê te de mênê? Hevalê Mûsa dibê ka min bêne weşana zindî hevalê Mûsa ser çavana kerem ka. Hevalê Merwan dibê va perê TikTokê min qezenc bike çawa ye? Ya eger tu tişta qenc û baş dibê TikTokê de tu bikê û pere ji te re werin helal e. Lê va tiştê fehş û çepal û pîs weke va fenomenê TikTokê ku dikin xeberê pîs û fehş ji re dibêjin heya û fêhîtî nîna. Hûn wa dibînin çend hebên meşhûr hene zehf bê edeb in. Hîç fêhîtiyê nakin. Fêhîtî bare tune ye, eybî bare tune ye, şermî bare tune ye. A vanê wilo û ev hediyê ku ji wa re tên a vane heram in guneh in. Ev krîpto para jî heram e hevalê qeptan. Hevalê Mûsa kerem ke were weşana zindî. Ez te bişopênim. Canlı yayına xwe veke weşana xwe zindî veke. Tu canlı yayına xwe veke. Rast e gava hinek têne weşana zindî înternet kêm dibe. Ya însanê ku bi torpîlê filanê ne heqê wî bê û bi rişwetê bi torpîlê xwe bike îş de wî tiştî bi dest bêxê heram e guneh e yanî. Avalê İnan ser çava. Avalê İlhan kerem kat. Weşana xwe zindî veke. Kamera ji me re bişêne. Hevalê İlhan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê İlhan kamera ji me re bişêne. Weşana xwe zindî canlı yayına xwe veke. Selam aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydayê min ez ji a Diyarbekir. Xêratî. Ser çavarê ehlen ve sehlen ku de Diyarbekirî? Ez ji me Amedê me merkezê. Ser çavara ehlen ve sehlen. Ez jî ji Mêrdînê me Kerboran. Baş in can sabê Xwedê ji te razî me hûn jî baş bi rehet bin inşallah. Hemd ji Xwedanê min re. Abi baş e çok şükür. Erê wallah. Belê ez seyda xwe re tişkî bêjim. Bêje kerem Ka ka belkî hûn ji min xweştir zanin dibê ji kî ayeteke ye dibê ew ê meriyê fehş meriyê qisûr mêze neke tu jî seydayê min î mîna bavê min î ka dibê ya mere xwe veke xwe tazî ke xwe bavê sosyal medyayê û gerekse dibê ji ka bi rişveta bi torpîla bi zînayê ka Viya viya çi qayde ye? Ka Resûlê Xweda gotî kî hûn viya a bikin hûn ne ummetê min in. Yanî çawa yanî ew ê li pêşiya min de were ew ê bi min re were ummeta min e dibê. Ê ê bi bi min re nê ne ummeta min e. Ka viya sonuca vaya vî însanî vî evdî çawa dibe? Ya vêga di İslamê de rûtbûn û tazîbûn tiştekî guneha heram e. Rebê alemê emir dike zilam jî bê pîrek jî bê xwe binuxmênin. Êdî ya zilama nuxmandina wa ji navbera kaboka wan û navika wa ye. Çok û navik. Navbera kabokê û navikê. Ya pîreka hemû deverê xwe dibê ku binuxmênin. Ê wexta ku zilam jî bê ser kabokê re ser çokê re xwe rût û tazî bike û derkeve, pîrek jî xwe rût û tazî bike va cilê teng û kin û tenik û felan û pore û qirk û stûyê wê li derve. Derkeve ev rotbûn û tazîbûn heram e ji her du re jî. Zina jî heram e. Çiqas tiştê ku bibe wesîla û sebeb ji zinayê re ew jî tiştekî heram e. Heya fedîtî ji îmanê ya. Wata ku heya û feyîtî tune be elemetê îman jî tune ya. Ayeta pîroz sûretê Nûr di sûretê Nûr ayeta 19 de Rabbê alemê dibê ewanê innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahişetu fillezîne amenû lehum ezabun elîm fid dunya vel axire ew ê ku dixwazin ku fehşatî, bêedebî, bêheyayî, zina, çîflaqî bela bibe di nava bawermenda de ji wan re ezabekî bi êş heye di dunya û axiretê de. Îro wexta ku di va TikToka de va vîdeoyê bêedeb û bêheya çêdikin, va canî yayînê bêedeb û bêheya çêdikin, weke va fenomenê TikTokê zêde zêde bêedebî, bêheyayî xeberna dikin. Wî dî ji wî dielimê û ji wî dielimê û vîdeoa çêdikin keçik û dansê dikin filan dikin, eva ji hevdu dielimin û ji li ber va Tirk sînemasiya. Ev Tirk sînemasiyê berê dengê wa kopya dikin û eynî wa hereketê fehş û çepal weke wan dikin. Eva zaf tiştekî zaf tiştekî gunah. Mala te ava be, Xwedê ji te razî be. Ez ê tişkî dijî bêjim Seyda xwe re. Ka dibêje însan men ji we çav çêkiriye, go çêkiriye, poz çêkiriye, dev çêkiriye. Di ayetê de jî yaz dike. Ne werê? Dibê Hun. Min çav daye we û qelb daye we û guh daye we û çiqa hindik şikrê min dikin. He. Ama însanê me yê anayîn zulme haşa pê pera ketine, pê malê dinyayê ketiye, bi ruşveta, bi zînayê, bi fuhûşê emel dikin. Em jî vana dibînin ecaba gune ji me re heye ya tune ye Seydayê min? Heya wextê ku miho bêemrî kir dît, gunehek dît, divê ku em mudaxele bikin ewil bi destê xwe. Bi destê xwe em nikarin ev ev ya bi dest îşê dewletê ye. Ê dewlet ku îslamî be wê mudaxele kê. Dewlet ji bo ku ne îslamî ye bi destê xwe mudaxele nake. Bi destê xwe em karibin. Wextê ku bi dest em nikaribin bi zimanê xwe bi zimanê xwe jî em mudaxele nekin bi qelbê xwe miadiz bibin ev jî îmana herî zeîf a. Êdî ku em bi zimanê xwe mudaxele nekin weke ku normal tiştek tê kirin em normal bibînin û zimanê xwe nebêjin heyra bi heram e guneh e hingî em çi dikin em jî pê mesûl dibin. Belê sav mala te ava be seydayê min. Xwedê ji te razî be seydayê min ka dibê kî özür dilemiş dikim ez vîya jî bibêjim ka dibê kî el insan el insan ayet dike. Fehm kir min got çi seydayê min. Na wala dengê te qut bû, dengê te qut bû. Min got dibêje kî ya ayetê da dibê Bismillahirrahmanirrahim el insane xeleq el insan dibê. Belê. He. Awî ewa wî em ê bidin ber çavê xwe de înşallah Xwedê Teala bide ber rehma wî. Erê wala înşallah. Riya rast pêşa me. Ne ku wala durum tune ye yanî. Erê Xwedê me muhafaza bike înşallah. Amîn ser serê min ser çavê min seydayê min mala te ava be. Ahlen ve sahlen. Oğur beştera. Xwedê ser çava ser serê min ser çavê min seydayê min. Belê gelî gelî temaşevana gelî xwişk biran hêja em ê li vê dê navbereke kin bidinê da gelî temaşevana û em ê dîsa berdewam bikin ma ne baş e em ê navberekê bidinê da û em ê înşallah dîsa dewam bikin navber mala we tev de ava Xwedê ji we razî bê û Xwedê rehetiyê bidê.